la compte de ta mère, la pute. Enculé, sale bâtard. Je te nique le troufion, ta grand-mère, la chauve qui fait du jet ski. Enfant de sale, on va baiser ton chien, t'es comme mange-mère négro. Le garage habite, grosse andouille de ta race, de ta soeur la fripouille. T'es con comme un balai, ça boule la chine à sucer les couilles au string. Crétin des Alpes, marsouin suceur de queue, j'en fous de zozo déchanté. Père fabrique des guitares au Zimbabwe. Espèce de tentouse maquillée. Une crotte de pique. Ramolli du gland. Bobignol. Espèce de bite chaudement velue qui pue la merde humide de pisse dégueulasse et de morve verdâtre. Et rampant dans la poix sortant d'un anus boueux et luisant de gerbes bien sales pleines de moisies sur le prout. Tu chies de la cyprine de cul crasseux à l'anus bouseux qui pète des bulles extrêmement et recouvert de pisse. Tu sens comme un cheveu